Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд культурӕйы министрады дӕлбаруӕвӕг хореографион скъола-студи «Кафт-ы» фыццаг стыр хыгъдон концерт. Концерты уыд 19 номыры. Уыдон нымӕцы ирон адӕмон кӕфтытӕ «Симд», «Хонгӕ», «Рог кафт», «Хъаматимӕ кафт» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Афтӕ ма Цӕгат Кавказы адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Ӕвзонг кафджытӕ ма сӕххӕст кодтой хореографион композици «Скифаг мотивтӕ». 34 азы размӕ скъола-студи бакодта хореограф Саулохты Мельс. Скъолайы куыст сног кодта фарон июлы мӕйы. Ацы ӕмгъуыдмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ цалдӕр хатты систы бирӕ ӕхсӕнадӕмон конкурсты ӕмӕ фестивалты уӕлахиздзаутӕ. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта скъолайы коллектив ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕн, ацы дӕргъы цы ӕнтыстджын архайд бакодтой, уый тыххӕй. Четион Майайы лӕггӕдтӕ, йӕ хуынтӕ ирон аивады гӕбистмӕ тынг бирӕ ӕмӕ тынг уӕзгӕ сты. Фӕлӕ афӕзы размӕ йӕхимӕ сыстыр уаргъ райста. Уый та у ног этап йе сфӕлдыстады, йӕ архайды, йӕ ахуыргӕнӕджы куысты. Ӕмӕ нын абон фенын кодта диссаджы фӕстиуӕг. Когда вы взвалили на себя вот эту огромную ответственность по реанимированию хореографической школы-студии, основу которой заложил еще в 1989 году легендарный, выдающийся Мельс Мухтарович Шавлохов. Сегодняшний концерт, отчетный концерт хореографической школы-студии, в том числе и дань памяти этому нашему выдающемуся земляку, выдающемуся прославленному хореографу. Ныридӕгӕн скъола-студи кафтӕн нӕй йӕхи бӕстыхай ӕмӕ коллектив архайы къуындӕг уавӕрты. Министр ма банысан кодта, Ныфсӕй кӕй ис паддзахады разамынад ӕввахс рӕстӕджы кӕй сараздзӕн ӕппӕт фадӕттӕ, цӕмӕй скъола бӕстонӕй скуса. Тыбылты Эльвира, Оттаты Алена, Коцты Аида, Гуызытаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.